Da·alo ia BCC-ni president secretary an·chingna kusi ong·e chakna taibaha. Uni uamang dolko anga nakle Nokgipani ka·saani gimin aro Nokgipani gisik on·ani gimin dingtang mancha bisongko mitela. Aro ia song oncholni, songni nokni nokmarang. An·chingni kema ka·dake dongani gimin, an·chingkora dake kalteke rona nanganama? Kalteke rona nanganama baksa? An·ching nanga block-ko beben. Block-ko nangani gimin block-ko bipa. Indiba maiko dakana, block-ba ong·ja, mamungba ong·ja, na lemjus. Lemjus mamung ong·ja mundia. Moba, lemjusko kini alama srakna man·bro. Moba ong·ja. Moba ong·ja, nitoba ong·ja, manderangko toji dakaia. Ian dakgipa dolko an·ching knalo ba gipake dongpaia ong·ode, baritan an·chingko chapakangen niate nibo. Da·o, an·chingni jajrengna nangade. Hai, ua an·chingni Christian-ko kalteke rogipa biapna niate nibo. Chhattisgarh, Uttarakhand, Jharkhand, Manipur, Assam. Assamode an·chingni Jisu Kristoni chisolko dona man·ja jokna. Na an·tangni ka·saani domechik depantena Isol bichakna man·jawahana. Na an·tangni dakgipa niamrangko tarijok niate nibo. An·chingna jajrengna ong·janama ia? Da·alo Manipurni obostako niate nibo. Demechikrangko nangande ramao re·ate mina talakni roa. Uni ja·mano, sawiba segipako an·tangni ka·sagimin, segipako an·tangni ka·sagimin jikgiparangko sko sotdonge minga. Hai ua, Isolni beraon skreterang donanga. Jakchi, jakchi, dentongtonge minga. Manderangko sote galanga. Knalo angni degipa demechikko dakako nangnika ong·ode, an·chingara kusi ong·genma? Angni ma·gipa pagiparang. Da·alo ia dol baksa, ia NPP-rang da·alo baju batjok. A·chik a·songni, Christian-ni, party party-ni duari. Indiba da·o mai? Ida skangode, alamala, okkri miting somoide, mes kimil ganbroa. Okkani ja·man okchi petpet dakminde. Da maiko dakna man·gen ai? Jat an·ching dake chonchongipa jatrangni kosako singdetanirangko nikani gimin, ia BJP-ni MP-rangan duk ong·e mingna resign ka·jok. Ia BJP-ni MLA-rang resign ka·engjok da·alo. Maina BJP-o namgijagipa manderang dongja, namnama manderangba dongde dongaming. Indiba uamangni bisongni ideology-ko nikemingna da·ode ong·kattokengjok. Ia BJP mangmangode jat aro torom tom·tomani jongchong otchongani nikemingna. An·chingde leader-rangko jarika. An·ching Garo Hills-ni BJP-rangde BJP ong·anchani ong·ja indiba mandeko mikkangna jare jarikaming. Da·alo niatchini ua, iko naganatenga.